Kedamtang Vosik niphai 19 arni lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Upper Deopani along Hingchongpho Social Welfare Society pu isi NGO amahang kepathek. Bangso asong amahang kepathekpon nangkok atheke kepaphihup arong arat aphan kangthurponji aphan lapen mesen avarsai rong arat atum kelongdunji aphan lapen anparta ansose aphrang anat kengkam chejordun thekji aphan ahokpet rat apharman karjap thip pen kachesongpon thekji aphan pusi bangso Hingchongpho Social Welfare Society pu isi NGO amahang pathekponlo. Song amahang pathekdet pen bangso asong kelang chari lapen kalanaponji aphan pura Relison Tisso aphan maiphu, Ronjit Tokbi aphan dun maiphu, Romeo Teron aphan kongchunbang, Monsing Tisso aphan rap kongchunbang, Rupsing Singnar aphan saihem chunbang lapen Dhorom Terang aphan dihin chunbang arpu pekpon. Pini Upper Deopani arat ahavar along SGB, GB, VDP pen chenglok kethe keding an pen chingrumsi pini mei padoponlo. Lasi mei along chingvai chingsai pen isi kemesen Hingchongpho Social Welfare Society pu sengponlo. Lasi kopi apotsi keseng ma pulote ilitum Upper Deopani ahavar along son suri a department pen danglok akedore saide. Lasi lahai a development rat aphan son suri kerap ta ahokpet kepale lapji aphansi Hingchongpho Social Welfare Society sengponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.